שולחן ערוך אורח חיים סימן ל"ו, דקדוק כתיבתן ובו ג' סעיפים, מצד די מחבר איז דא א קורצע סימן, אבער דער חפץ חיים האט אונז געגעבן א משנת סופרים, ער גייט דורך אלע אותיות סוף דער סימן ווי די צורת האות דארף ארבעטן, מורא'דיגע ארבעט געמאכט. לאמיר ערשט לערנען די מחבר. צריך לדקדק בכתיבת האותיות שלא תשתנה צורת שום אחת מהן. דא ברענגט דער מחבר א לשון הרא"ש, ס'איז אויך א לשון פון תשובת הרשב"א וואס דער בית יוסף ברענגט עס בשם דער אורחות חיים. דער רא"ש און דער רשב"א ברענגען אז א מענטש דארף, א סופר וואס שרייבט דארף מדקדק זיין אז ס'זאל נישט נשתנה ווערן א צורה פון קיין שום איינע פון די אותיות, און ס'זאל נישט אויסקוקן צו א אנדערע אות, ולא תדמה לאחרת, דא ליגט צוויי זאכן, אמאל איז דא א שינוי צו א אות אז ער קוקט נישט אויס ווי א אנדערע אות בכלל, אבער ס'איז א שינוי פון די צורה פון דעם אות. דאס איז איין פראבלעם, די אות איז נישט אזוי ווי ער דארף אויסקוקן. נאך א פראבלעם קען זיין, אויב ס'קוקט אויס אזוי ווי א אנדערע אות, דאס איז דאס איז נאך א מעכב. דא איז וואו מען דארף שטארק אנקומען צו די חפץ חיים'ס יצירה, צו זיין ספר משנת סופרים וואס ער האט צוגעלייגט צו דעם סימן, ווייל ס'איז דאך נישט דא קיין קלארע קלארקייט ווען הייסט עס אז א אות איז נשתנה געווארן, אזא שינוי, אזא שינוי, אויף דעם האט ער צוזאמגענומען פון פרי מגדים פון אלע, דורכגעהארעוועט אויף א מורא'דיגע אופן צו מלקט זיין וואס הייסט א שינוי פון א אות און וואס נישט, אבער דאס איז די גדר פון די מחבר. זאגט דער רמ"א, הגה, ולכתחילה יכתוב בכתיבה תמה, כמבואר בטור ובשאר פוסקים, אז לכתחילה זאל מען שרייבן די אותיות אזוי ווי ס'איז מקובל, דאס מיינט, מצד די מחבר, ווי לאנג ס'קוקט אויס ווי די אות, איז נישט משנה צו מ'האט עס געמאכט מיט די אלע פיטשיווקעס ווי מ'רופט עס אן, בסדר, ס'איז די אות. זאגט די רמ"א, אבער לכתחילה זאל מען יא שרייבן יעדער אות מיט די פונקטליכע מהלך, אזוי ווי ס'ווערט געברענגט אין טור און די אנדערע פוסקים, ווייל דאס איז געבויט אויף נגלה, מיט נסתר, מיט א געוואלד א געוואלד, יעדער אות האט א געוואלד פרטים ווי אזוי פונקטליך עס זאל אויסקוקן. און דער רמ"א זאגט אויף דעם והוא ידוע אצל הסופרים. מיהו אם שינה בצורת הכתב אינו פסול. דער שינה מיינט אויב מ'האט נישט געמאכט כתיבה תמה, דא די ווארט כתיבה תמה ווערט גענוצט צו דער שיינער אות וואס אזוי דארף ער אויסקוקן מיט די אלע קליינע פרטים. אויף דעם זאגט דער רמ"א לכתחילה זאל מען יא פרובירן, אבער אויב עס איז נישט געמאכט, ווילאנג ס'קוקט אויס ווי די אות, איז עס נאך בסדר, דעמאלטס איז אינו פסול. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א'. מען דארף מדקדק זיין בכתיבת האותיות, זאגט די משנה ברורה והוא הדין אם נשתנה האות מצורתה אחר הכתיבה, די דקדוק איז נישט נאר ווען מען גייט שרייבן די אותיות, די דקדוק איז אויך אויב ס'ווערט נשתנה נאכדעם, על ידי נקב, או קרע, ס'האט זיך צעריסן, או טשטוש, אמאל ס'האט זיך פארשמירט די דיו, אין אלע פון די אופנים ווערט עס פסול, וכדלעיל בסימן ל"ב, אויב ס'איז נשתנה געווארן די צורה פונעם אות, שפעטער איז די זעלבע פראבלעם אזוי ווי ס'איז געשען פריער. ישתנה שלא תשתנה צורת שום אחת מהן, זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ב', אפילו אם שינוי הצורה היה רק במקצת האות. דאס איז אויכט א פראבלעם, כגון שחסר הראש של האלף, אז אז נאר א חלק, ס'פעלט דעם ראש פונעם אלף, אז דער יוד פון אויבן איז נישט דא, אדער קען זיין או קוץ היוד, דאס דארף מען נאך זען, א מחלוקת צו ס'מיינט אויף די רעכטע זייט אדער די לינקע זייט פון דעם קעפעלע פון דעם יוד, אבער אבער נע צו ס'מיינט ארויף צו אראפ. יא יא דער רבינו תם אז ס'מיינט אז ס'גייט א משהו אראפ, אבער ס'דא א קוצו של יוד, וואס די קוצו של יוד וואלט איינער געקענט טראכטן אז די קוצו של יוד איז שוין נישט ממש אין צורת האות, ווייל א יוד מיינט א יודעלע וואס מיר זענען צוגעוואוינט, אבער דא זאגט ער אז א קוץ של יוד איז יא פון די צורת האות, און דאס ווערט דערמאנט אין די גמרא מנחות, קוצו של יוד, אז א חלק פון דעם אות וואס מ'מוז אים האבן, נאר וואס, ס'דא א פרט אז א קוצו של יוד קען מען יא צולייגן נאכדעם, און ער וועט נישט פארפעלן פון די כסדרן, משנה ברורה אליין וועט רעדן, אבער ער גיבט דוגמאות וואס הייסט אז ס'פעלט א חלק פון דעם צורת האות, א גרויסע חלק פון דעם צורת האות איז יא דא, אבער אויב ס'פעלט א חלק פון די צורת האות, למשל א יוד פון דעם א', אדער א קוץ של יוד, אדער נאך א דוגמא, או שנגעו יודי הא' בגג הא', וכדומה. דאס הייסט אז ס'קען אמאל זיין אז די שפיץ פון דעם יוד פון דעם א' גייט אראפ און רירט זיך נאכאמאל אן אין דעם ו' פון דעם א', ווייל ס'גיבט אזא. ס'איז נוגע פון אויבן, נישט נאר דער פוס פונעם יוד, נאר פון אויבן האט זיך עס אריינגעקוועטשט און ס'רירט אן, דאס איז א פראבלעם, ס'נעמט די צורת האות, און אלע אזעלכע סארטן פראבלעמען, ואפילו אם התינוק יקראהו לאות, אפילו דער קינד פארשטייט אז ס'איז א אלף, לא מהני כיוון שאנו יודעים שאין צורתה עליה כראוי. דאס איז דער אלטער כלל וואס איז דערמאנט געווארן אסאך, ס'איז דא א לשון המהריק ווען ער ברענגט דער זאך, אין ל"ב האט מען אסאך גערעדט וועגן דעם, זאגט דער מהריק דארטן אזוי, אז וואס איז פשוט אז דער אות איז נישט געשריבן געווארן בצורתה, מה תועיל, וואס וועט העלפן ראיית התינוק, ועינינו הרואות שאין האות בצורתה, מען זעט דאך אז די אות איז נישט בצורתה, די קינד קומט אריין ווען ס'איז דא א שאלה לגבי א י' מיט א ו', אדער א ו' מיט א לאנגער מיט א נ' סופית, איז אמאל דער ס'האט די צורה, ס'האט אלעס, נאר ס'איז דא א צד אז אפשר קוקט עס אויס ווי א אנדערע, אבער ס'האט די פונקטליכע צורת האות. אבער ביי די פראבלעמען וכדומה, נישט נאר די פראבלעמען, וואס דאס איז קלאר אז דער אות גייט נישט אזוי, איז אפילו א קינד וועט עס ליינען ארט מיר נישט ווייל איך ווייס קלאר אז ס'פעלט די צורת האות. סעיף קטן ג'. ס'איז געשטאנען אז נאך א זאך דער אות טאר נישט זיין דומה צו א אנדערע אות. זאגט די משנה ברורה, ראיתי בספר מעשה רוקח שהביא לדינו בשם מהרלנ"ח, ס'גייט מיט א למד, א סימן א' שכתב, דאפילו אם רק מקצת האות נדמה לאות אחר פסול. אמאל איז דא וואס א חלק פונעם אות איז דומה צו א אנדערע אות, דאס הייסט, לאמיר ערשט די הגדרה פון דעם זאך. פריער אין די פריערדיגע סעיף קטן האט ער געזאגט אז אפילו א חלק פון דעם אות פעלט, אדער א חלק פון דעם אות איז נישט ווי דער צורה פון דעם אות דארף זיין. יעצט זאגט ער די זעלבע סארט זאך לגבי די אנדערע חלק פון די מחבר. מחבר האט גערעדט וועגן צוויי פראבלעמען, ווען דער אות פעלט, ס'פעלט די צורה פון דעם אות, און א אנדערע פראבלעם אז ס'איז דומה צו א אנדערע אות, ווייל דאס דאס אליין איז א פראבלעם אז ס'איז דומה צו א אנדערע. איז אין די משנה ברורה האט ער ערשט געזאגט ווען ס'פעלט א חלק פון דעם אות, דאס הייסט די פראבלעם צו די צורה איז נאר געווען אין א חלק פון דעם אות איז א פראבלעם, און יעצט זאגט ער אז אמאל איז דא א פראבלעם אז א חלק פון דעם אות איז דומה לצורה אחרת. יעצט א דוגמא צו דעם איז אז האט מען גענומען דעם אות ק' און ער האט געמאכט אזא תג ביי די ביי די שפיץ וואו ס'ענדיגט זיך דער דאך, נישט אויף די זייט פון דעם פוס פון דעם ק, נישט אויף דעם זייט פון דעם וואנט פון דעם ק, דער ק האט אויף די זייט און נאכדעם איז דא א דאך, און נאכדעם האט ער געמאכט א קליינע תג פון אויבן, איז דעמאלס דער חלק פון דעם ק קוקט אויס אזוי ווי א למד. יא, עס קומט אויס אזוי, אפילו אז יעצט מיט דעם אנדערן חלק פון דעם ק, קוקט דאך אויס זיכער אזוי ווי א ק, נישטא קיין שום ספק, און ער קוקט נישט אויס ווי א למד. עס איז א געוואלדיגע דוגמא צו פארשטיין וואס ווערט ניתוסף אין די משנה ברורה. קיינער האט נישט קיין שאלה אז אזא אות איז א למד, וואס הייסט דו זעסט דאך די לאנגע פוס פון דעם ק. אבער היות אז איין חלק פון דעם אות, אויב דו קוקסט אים אליין, קען ער זיין דומה צו א למד, דאס איז דער חידוש וואס ער ברענגט דא פון די מהרל"ח, אז דאס אליינס איז פסול. מען רוקט אריין דעם תג, אה, דעם תג פון דעם ק רוקט מען אריין אביסל מער אינעווייניג, ווען ער וועט זיין ממש ביי די סוף, איז דא א חשש אז ער וועט אויסקוקן אזוי ווי א למד, מען גיט, ס'הייסט, מען טוט טאקע א ספעציפישע זאך צו מונע זיין די פראבלעם זאל נישט פאסירן. זאגט אבער די משנה ברורה, ומדברי הגר"א לעיל בסימן ל"ב סעיף י"ח לא משמע כן, וכן כתב הפרי חדש. דאס הייסט, די פרי חדש ברענגט עס בשם דעם מהרי"ק, אז ס'איז דא שיטות וואס זיי האלטן אז ס'איז נישט קיין פראבלעם אויב נאר א חלק פון דעם פון דעם אות איז דומה צו א אנדערע אות. יא, ווייטער. סעיף קטן ד', אז לכת דאס איז שוין געווען די רמ"א, אז לכתחילה זאל מען שרייבן בכתיבה תמה, איז כתיבה תמה מיינט נישט דא הלכה'דיג כתיבה תמה, ס'מיינט נאר א אויסדרוק אז מען זאל לכתחילה שרייבן מיט די אלע פיטשיווקעס פון דעם אות, אלע פרטי די זייט יענע זייט, יעדע אות האט א געוואלד זאכן, רצונו לומר כתיבה תמה ושלימה בתמונת האותיות, דאס מיינט די רמ"א צו זאגן אז לכתחילה זאל מען שרייבן גוטע אותיות מיט די אלע פרטים, וואס מיינט דאס מיט אלע פרטים? כפי מה שלמדוהו מהתלמוד וקבלת הראשונים ועל פי הסוד, וכמבואר בתוספות בסימן זה, די אלע פרטים וואס שפעטער ברענגט עס אין משנה ברורה אין משנה סופרים. אבער אויב האט מען משנה געווען אם שינה, איז געשטאנען די רמ"א אז ס'בלייבט כשר, איז די משנה ברורה מדגיש, היינו שלא כתב תמונת האותיות המוזכרים בספרים. די איינציגסטע אופן וואס די רמ"א איז מכשיר בדיעבד איז אז סך הכל האט געפעלט די תמונת האותיות וואס ווערט דערמאנט אין די ספרים, אבל תמונת האות מיהו צריך, אוודאי מיינט נישט די רמ"א צו זאגן אז אויב מ'האט משנה געווען דעם בילד פונעם אות בלייבט עס כשר, ער מיינט נאר אויב ס'האט געפעלט די אלע פרטים. כמו שכתב המחבר שלא תשתנה, דאס מוז דאך זיין, וכל שכן שלא ישנוהו לאות אחר, דאס איז זיכער אז ס'ווערט פסול אויב ס'קוקט אויס אזוי ווי א אנדערע אות, ס'איז נאך ערגער ווי ווען ס'פעלט די צורת האות, ווייל ווען ס'פעלט די צורת האות אמאל קען זיין אז מ'קען זיך נאך דינגען, ס'האט נאך יא די צורת האות, מ'פארשטייט אז ס'איז דער אות, אבער אויב ס'קוקט אויס אזוי ווי א אנדערע אות מעגליך איז א אנדערע משמעות צו די ספר תורה, ס'לערנט גאר עפעס אנדערש, כגון מד' לר' או מב' לכ' וכדומה. יא, איז די זאכן דארף מען זייער אכטונג געבן, דער רמ"א האט נאר געמיינט צו זאגן אז אויב ס'פעלט די קליינע פרטים פונעם אות בלייבט עס כשר. פירט ער אויס ווייטער והכוונה, דא די ווארט כוונה מיינט צו זאגן אז די כלל וואס הייסט די עיקר הצורה און וואס הייסט נישט פון די עיקר הצורה, כאילו וואס איז מעכב און וואס נישט, די כלל הדברים איז כמו שכתב הנודע ביהודה סימן פ', די דבר שאינו שורש בגמרא, א זאך וואס מ'זעט נישט אז עס זאל שטיין אין דעם אין די גמרא, אין לפסול לאות עבור זה. מ'קען נישט פסל'ענען א אות אויף א זאך וואס האט נישט קיין שורש. יא, איז איז ער רעדט דארטן א מ' סתומה וואס מ'האט מאריך געווען די גג מער ווי מ'איז געגאנגען ווייטער. מ'האט גענומען דעם גג און מ'האט ממשיך געווען, איז ס'איז א פראבלעם, ס'קען אויסקוקן ווי דעם ווי דעם. זאגט ער דארטן אז א זאך וואס האט נישט קיין, שטייט נישט בפירוש אין די גמרא, פסל'ט נישט. פירט ער אויס אזוי. וכדי שידע הקורא איך לכתוב לכתחילה, און וויבאלד אז מען זאל וויסן ווי ווי טאקע דארף מאכן די אותיות גם איזה פרט יש לו שורש והוא מעיקר תמונת האותיות שיהיה זה לעיכוב אפילו בדיעבד, לכן התחזקתי בעזרת השם יתברך ועשיתי על זה קונטרס מיוחד בסוף סימן זה, והעתקתי מהבית יוסף ופרי מגדים ושאר האחרונים תמונת כל האותיות למעשה, וקראתיו בשם משנה סופרים, וכללתי בו גם קיצור כללי דין הקפת גוויל וחוק תוכות ושלא כסדרן ממעל פרי מגדים ושאר האחרונים. אז הגם אז די עיקר תכלית פון דעם קונטרס איז געווען די צורה פון יעדער אות בנפרד, אזוי ארבעט משנה סופרים, א א', א ב', א ג', אבער היות ער האט שוין אזוי געהארוועט צו מאכן דעם ליקוט, האט ער שוין דארטן געמאכט א קיצור פון די גרויסע סוגיות פון מוקף גוויל מיט חוק תוכות, אין סימן ל"ב האבן מיר געזען, דאס הייסט יא חוק תוכות, דאס הייסט נישט חוק תוכות, דאס אסאך אסאך פרטי פרטים, און דעם ענין פון שלא כסדרן. דאס איז שוין צוזאמגעלייגט דארטן אויך. סעיף ב', זאגט די מחבר, כל אות צריכה להיות גולם אחד, יעדער אות דארף זיין איין שטיק, אזוי ווי מ'וועט באלד זען חוץ א ה' מיט א ק', אבער אלעס דארף זיין מחובר אלע חלקים פון דעם אות, לכן צריך להיות בנקודה שעל הא' שהיא כמין י', ובנקודה שתחתיה, דארף מאכן זיכער אז ס'רירט אן דעם אות, ער מיינט דא צו זאגן דעם אויבערשטן חלק פון דעם א', די אונטערשטע דארף מען זיכער מאכן אז ס'איז מחובר צו דעם גוף הא', דער ו' פון דעם א'. וביו"די השין דארף מען די יודן זאלן זיין מחובר צו דעם בסיס פון דעם שין, און די זעלבע זאך והעי"ן, מען דארף זען אז דער יו"ד פון דעם עי"ן, ס'האט דאך א יו"ד וואס איז מחובר זאל זיין מחובר, די זעלבע זאך ואחורי הצדיק, דער צדיק איז א איינגעבויגענער און ער טראגט א יו"ד אויף זיך, אזוי האבן צדיקים געזאגט, וואס הייסט א צדיק? א צדיק הייסט איינער וואס בייגט זיך איין און ער טראגט נאך א יו"ד אויף אים, אזוי איז די מציאות פון א צדיק, דער יו"ד איז אויף די רעכטע זייט, ליגט אויף דעם צדיק, דארף זיכער זיין אז ער איז מחובר, שיהיו נוגעות באות, ובאחת שאינן נוגעות פסולים, אפילו איינע פון די יוד'ן, ער מיינט צו זאגן למשל ביי א שין וואס האט דא מער ווי איין יו"ד, אפילו נאר איין יו"ד איז נישט מחובר, ס'פסל'ט דעם אות פסולין, וכן בשאר האותיות, אלע אותיות דארפן זיין איין שטיק, די איינציגסטע יוצא מן הכלל איז, חוץ מה' וק', שאין ליגע הרגל בגג, פארקערט גאר, דארטן ווי אם נגע איז פסול, דאס זענען די איינציגסטע צוויי אותיות וואס האט א שטיקל וואס איז נישט צוגעקלעבט. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן ו', אז די שין מיט דעם עין בכל הראשים, אלע וואס גייט ארויס פון דעם שין און די ביידע פון דעם עין זאלן זיין מחובר, ובאחת, זאגט ער דא אזוי, פירוש, אפילו ביוד אחד מן השין איז שוין א פראבלעם, והוא הדין אם יש הפסק באמצע האות, דאס הייסט, ס'קען זיין פראבלעמען אין א אות אפילו ווען ס'איז, ס'קען זיין פראבלעמען אין א אות אפילו ווען ס'איז נישט ביי די יודן, סתם איז נישט מחובר, ס'איז געווען א הפסק אינמיטן פון דעם אות, פסל'ט עס דעם אות. ווייטער, שאינה נוגעת, אויב ס'איז דא א יוד וואס רירט נישט אן, אפילו אם הפירוד הוא דק, שאין פרידתו ניכר להדיא, איז אויכט א פראבלעם, און דא אויך ולא מהני כאן קריאת התינוק, כיוון שידוע הוא האות ואין לטעות באחר, נישט קיין שאלה וועלכע אות דאס איז, ס'האט א פראבלעם אז ס'איז אפגעהאקט אינמיטן. דדווקא אם גריעותו מחמת שיש ספק לדמותו לאות אחר, דארטן וואו די גאנצע פראבלעם איז אלץ איז גוט, נאר כ'האב אפשר א צד אז ס'קוקט אויס ווי א אנדערע אות, דעמאלס אז מועיל קריאת התינוק, וכדלעיל בסימן ל"ב סעיף י"ו, דאס הייסט אז די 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 אות האט נישט קיין שום פראבלעם, די איינציגסטע פראבלעם איז אז אפשר קוקט עס אויס אזוי ווי א אנדערע אות, דארטן קומט אריין די תינוק, אבער אונז רעדן דא וועגן א פראבלעם וואס א אות האט, אז ער איז אפגעהאקט, א אמת'ע פראבלעם, און אזא סארט פראבלעם איז דאס וואס מען רעדט דא. יעצט וכל זה, דאס וואס מ'האט געזאגט אז ס'העלפט נישט קריעת התינוק ווען א ווען ווען א אות איז אפגעהאקט, מ'האט יעצט געזאגט ס'גייט גארנישט העלפן, ס'איז אפגעהאקט ס'איז פסול. זאגט אבער די כל זה איז בלא תיקון, ווען דו פאררעכטסט עס נישט, אבער על ידי תיקון מהני, און נישט נאר ס'איז מהני, נאר ס'העלפט דלא ליהוי שלא כסדרן, אם התינוק קרא לאות. אויב די תינוק האט געליינט און פארשטאנען וועלכע אות דאס איז, וואס דאס האט נישט געהאלפן צו קענען מחשיב זיין דעם אות אזוי ווי ער איז יעצט, אבער דאס קען העלפן אז ס'זאל הייסן אז ס'זאל הייסן נאך אלץ כסדרן. הפלא ופלא, וכדלעיל בסימן ל"ב, סעיף כ"ה, ס'איז א מורא'דיגע זאך, דאס הייסט, ווען דער תינוק האט נישט באמערקט וואס דער אות איז, ער קען אים נישט, איז ער קיין אות נישט, איז דעמאלטס איז דאס שלא כסדרן, וועט א תיקון נישט העלפן צו צוריק שטעלן דעם אות, ווייל ס'איז נאך אלץ געבליבן שלא כסדרן. אבער אויב דער תינוק האט עס געליינט, הגם וואס מיר האבן געזאגט אז קריאת התינוק העלפט נישט ביי א אפגעהאקטע אות, אבער אזוי אויף אזויפיל העלפט די קריאת התינוק, אז יעצט אויב איך מאך א תיקון, זאג איך אז איך האב נאר צוגעפיקסט דעם אות, איך האב אים געמאכט בעסער, און דער יסוד האט מען שוין לאנג געהאט, אז צו צולייגן צו דעם אות אויב די עיקר האות איז דא, מאכט נישט, ס'איז נישט מבטל די כסדרן פון די תפילין. יא, דאס זאגט עס לגבי אפגעהאקטע אות. ועיין שם מה שכתבנו, און אויך בהלכה, דארטן ברענגט ער רבי עקיבא אייגער בשם הגאון רבי עקיבא אייגער. יא, ער זאגט אז אפילו דארטן שטייט רבי עקיבא אייגער אז אפילו מען זעט קלאר דער פירוד, ממש די ערשטע בליק זעט מען עס, העלפט אויך די קריאת התינוק אז ס'זאל נישט הייסן א פראבלעם פון שלא כסדרן. פרי מגדים דארטן לאזט נישט, אבער משנה ברורה דארטן מכריע אזוי ווי רבי עקיבא אייגער. אז אז אויב די תינוק האט עס געכאפט, ער ווייסט וועלכע אות דאס איז, קען מען עס נאך פאררעכטן ס'הרג'עט נישט אוועק דעם כסדרן. ולענין י' שאחורי הצדיק אם נראה כי' ונ', וואס דארטן העלפט נישט קיין תינוק אפילו אויב א תינוק וועט וועט יא זען, ווייל מיר זעען קלאר ס'איז צוויי אותיות. ס'הייסט ער שיקט אונז אין סימן ל"ב אז לגבי איין זאך האט ער מיקל געווען אזוי רבי עקיבא אייגער, און לגבי ווען ס'איז א י' מיט א צדיק דארטן איז ער מחמיר. פירט ער אויס, ובכל זה אין חילוק בין אם נעשה בעת הכתיבה או לאחר הכתיבה כדלעיל בסימן ל"ב סעיף קטן קי"ד, ווייל איך קוק אויף די אות כמות שהוא, איז נישט משנה ס'איז געשען שפעטער. ווייטער, וכן בשאר אותיות דארף דער אות זיין מחובר, כגון הנקודה שלמטה שבג', ער רופט עס א נקודה, אבער ס'מיינט דעם פיסעלע פון דעם ג' דארף זיין מחובר, או הנקודה שבפ', ס'איז די וואס קומט אראפ פון אויבן, די פנים פון דעם פ'. די פארקערטע ו', יא, א פשוט'ע מענטש קוקט עס נישט אן אזוי ווי א ו', אבער ס'איז אזוי, ס'איז א פארקערטע ו', די מויל פון דעם פ' וואס קומט פון אויבן, או הרגל שבתוך הת', אם לא נגעו באות, או שיש הפסק באמצע איזה אות, איז ביי אלע אותיות פסל'ט עס. ביי ה' מיט ק' איז פארקערט ס'זאל נישט אנרירן, ולכתחילה יהיה הפסק, ביי די ה' מיט דעם ק' בכדי שאדם בינוני יכירנו היטב מעל ספר תורה שעל גבי הבימה כשהוא קורא בו, גם לא ירחיקו יותר מעובי הגג, יא ער זאל עס ער זאל עס האלטן דארטן אין דעם אות אריין אין דעם אויר פון דעם אות, און מען זאל גוט באמערקן אז ער געהערט צו דעם אות, און אז ער איז אפגעהאקט מען זעט עס קלאר פון דערווייטנס אזוי ווי ווען מען ליינט אין דעם. יעצט ס'טאר נישט אנרירן די גג, והוא הדין הק' בירכו שבצידו, מען דארף אויך אכטונג געבן ווען מען מאכט א ק' און דעם, דאס הייסט אזוי דעם. די קעפל, דער שפיץ פונעם פוס, ער האט אזא ברייטקייט צו זיך, איז ער טאר נישט אנרירן ירכו שבצידו. וכל זה אפילו אם נעשה הנגיעה אחר הכתיבה, פסל'ט עס, ואפילו אם הנגיעה דקה כחוט השערה, כמו שנתבאר לעיל בסימן ל"ב סעיף י"ח במשנה ברורה שם, ועיין שם בענין תיקון האות, אם לא כתב אחר זה, דאי לאו הכי הוי שלא כסדרן, אז מ'וויל עס פאררעכטן דארף מען אכטונג געבן אז מ'קען עס נאר פאררעכטן אויב מ'שטייט פארדעם, אבער אויב מ'האט שוין געשריבן ווייטער איז דעמאלס א פראבלעם וויבאלד אז מ'דארף עס אפקראצן אז ס'זאל נישט זיין קיין חוק תוכות, און אויב מ'דארף עס אפקראצן קומט אויס אז דו האסט נישט א אות, און אויב דו האסט נישט קיין אות איז דאס שלא כסדרן. ער מיינט לגבי אויב ס'רירט אן דעם ק' קען מען עס נישט מכשיר זיין דורך אפקראצן ווייל ס'וועט ווערן חוק תוכות, און אויב אזוי דארף איך עס אויסמעקן, און אויב איך דארף עס אויסמעקן קומט אויס אז ס'איז כאילו די אות איז בכלל נישט דא, הרג'ט עס אוועק דעם כסדרן. יא, עד כאן.